Bueno, gracias ante todo por venir en un día lluvioso, benéficamente lluvioso, sin embargo, benéficamente lluvioso. Y me dice Manuel que también hay varios actos, en la tarde del viernes hay una oferta muy amplia, entonces bueno, hay que asumir las cosas como son, ¿no? Pero así, lo vamos a hacer con el mejor de los ánimos. Y un tema complicado, un poquito complicado, pero he tenido la osadía de atreverme con él, de cómo es eso de España en la voz de los poetas, de nuestros poetas. Haré una pequeña introducción en la que veremos un poco alguna visión de España que llamo hablada y hablante por parte de León Felipe y de Víctor Manuel. Después el cuerpo de la presentación es facetas diversas que aparecen en poemas y en canciones respecto al ser de España. Una España querida, una España doliente a veces, una España criticada y considerada desgobernada, una España que va adelante, que va en marcha, que va hacia el futuro, una España entrañada que es contemplada con ojos del corazón, sobre todo como paisaje. Veremos una España amortajada y llorada, vamos a ver quién. Y, por supuesto, veremos la España de los que desde el exilio la recordaron con nostalgia y añoranza, ¿no? Después haré un poquito abriré un poco el foco e iré a la España hispánica y bueno, veremos en qué medida desde el otro lado del Atlántico pues también Rubén y Jorge Luis Borges miran hacia España como parte de su identidad y se reconocen en ella. Y el cierre, bueno, muy de ahora, breve, la España del inmigrante. La España, si en la España añorada veremos la España del emigrado, aquí veremos la España del recibido y cómo vive España desde un papel en el que, bueno, acogido, a ver en qué medidas ha acogido y cómo. O sea que ese es el panorama. España hablada y hablante. Hay una canción de Víctor Manuel que creo que muestra la ambivalencia con la que algunos poetas, y en este caso cantautores, se atreven a decir España. Digo España, se atreve a decir España. Pero ¿qué España nombra? Vamos a verlo. Y después veremos un poema para mí sorprendente de León Felipe en el que hace un repaso un poco de la historia de España y toma algunos momentos de la historia de España en los que el español habló alto, y ya veremos para qué habló alto. No vociferó, pero habló alto. Bueno, Víctor Manuel, digo España. Digo pared encalada, al fondo hay un mar de olivos. Digo la Alhambra y las Ramblas, soy al fondo una guitarra. Casi nada está en su sitio, digo España. Digo que nos sobra el agua, pero si doblo este mapa, vemos que el desierto avanza sin que nadie intente nada. Nos gustan los precipicios, digo España. Digo España y qué bien suena esa palabra. No la arrojo contra nadie, contra nada.
Digo España y cómo pesa en estas alas lo que odio y que padezco, digo patria. Digo patria y está mía, como las nubes que pasan. Vaya comparación. El cielo de Andalucía, desde Cantabria a Navarra, de Extremadura a Canarias, digo España. Esta tierra está cruzada por Asturias, por vascones, catalanes y andaluces, aragoneses, navarros, gallegos y castellanos, digo España. Digo España y qué bien suena esa palabra. No la arrojo contra nadie, contra nada. Digo España y cómo pesa en estas alas lo que odio y que padezco, digo patria. Niego que no haya salida, quien decide las batallas, quien nos regala las armas, borremos todas las lindes que dividen y separan, digo España. Digo España y qué bien suena esa palabra. No la arrojo contra nadie, contra nada. Digo España y cómo pesa en estas alas lo que odio y que padezco, digo patria. Son muchas cosas las que dice Víctor Manuel, muchas. Es una especie de letanía, de alabanzas, de reproches. Me quedo con eso que hace de estribillo en la canción, ¿no? Digo España y qué bien suena esta palabra. No la arrojo contra nadie, contra nada. Digo España y eso sí, cómo pesan en estas alas lo que odio y que padezco, pero digo patria. Hay alas, tengo alas, pero las alas están lastradas. Bueno, no entro en más detalles sobre esta introducción. Aquí está el texto completo. Borremos todas las lindes que dividen y separan. Niego que no haya salida, quién decide las batallas, quién nos regala las armas. Lo geográfico, digo que nos sobra el agua, pero si doblo este mapa vemos que el desierto avanza sin que nadie intente nada. Nos gustan los precipicios. Ay, ¿a dónde corremos el riesgo de precipitarnos? Bueno, cada uno puede poner ahí referencias a lo que puede ser la realidad de España, ¿no? Y después está León Felipe, que tiene un poema en prosa, ¿no?, titulado ¿Por qué habla tan alto el español? Y él hace un recorrido por 3 jalones en los que dice que los españoles tuvimos que desgañitarnos en la historia hasta desgarrarnos la laringe. Una cuando gritamos tierra, tierra, tierra. Otra cuando reclamamos justicia, justicia, justicia. Y otra, ya vamos a ver, que viene el lobo, que viene el lobo, que viene el lobo. Bueno, ¿quién gritó justicia? Un caballero de la bacía convertida en casco. Ay. Lo de quienes cantaron que
que viene el lobo, que viene el lobo. Y era que viene la dictadura, que viene el régimen militar. Y después Colón, para que nos oyeran, dice, desde la otra orilla del Atlántico. Está recitado magníficamente, en mi opinión, por Héctor Alterio, que es un actor verdaderamente de mérito, ¿no? Dice así el poema. Tenemos los españoles la garganta destemplada y en carne viva. Hablamos a grito herido y estamos desentonados para siempre. Para siempre, porque tres veces tuvimos que desgañitarnos en la historia hasta desgarrarnos la laringe. 3 veces. La primera fue cuando descubrimos América. Y fue necesario que gritásemos sin ninguna medida, tierra, tierra, tierra. Había que gritar esta palabra para que sonase más que el mar y llegase a los oídos de los hombres que se habían quedado en la otra orilla. Acabábamos de descubrir un mundo nuevo, un mundo de otras dimensiones, al que 5 siglos más tarde, en el gran naufragio de Europa, tenía que agarrarse la esperanza del hombre. Había motivos para hablar alto, había motivos para gritar. La segunda fue cuando salió por el mundo grotescamente vestido con una lanza rota y una visera de papel, aquel estrafalario fantasma de la Mancha, lanzando al viento desaforadamente esta palabra olvidada ya por los hombres: justicia, justicia, justicia. Había motivos para gritar, ¿o no? El otro grito es más reciente. Yo estuve en el coro, aún tengo la voz parda de la ronquera. Fue el que dimos sobre la colina de Madrid en el año 1936 para prevenir a la majada, para soliviantar a los cabreros, para despertar al mundo. ¡Que viene el lobo! ¡Que viene el lobo! El que dijo tierra y el que dijo justicia es el mismo que gritaba desde la colina de Madrid a los pastores: ¡que viene el lobo! Nadie le oyó. Nadie. Los viejos rabadanes que escriben la historia a su capricho cerraron todos los postigos, se hicieron los sordos, se taparon los oídos con cemento y todavía ahora no hacen más que preguntar como los pedantes: pero ¿por qué habla tan alto el español? Sin embargo, el español no habla alto. Ya lo he dicho una vez y lo volveré a repetir. El español habla desde el nivel exacto del hombre, y el que piense que habla demasiado alto es porque escucha desde el fondo de un pozo. Rescato sobre todo esto. El español habla desde el nivel exacto del hombre, esta invocación al hombre, al ser humano, no a una ideología, no a una postura esta o aquella, desde el nivel exacto del hombre. Y el que piense que habla demasiado alto, es decir, que no, porque escucha desde el fondo de un pozo, porque a lo mejor no se da cuenta en qué medida está desconociendo la realidad, ¿no? Desconociendo la realidad. Bueno, me gustó este poema de León Felipe, que tiene una voz muy suya, ¿no? Y después ya entramos en lo que son las diversas facetas de las Españas, la querida, la doliente, la desgobernada y a la deriva y amenazada, la España del mañana, la que está en marcha, la España entrañada, sentida de Machado, la España amortajada de Bergamín y llorada también por León Felipe, y la lejana
y añorada de Alberti, Cernuda y también León Felipe, no podía ser menos. Cecilia, bueno, tan tempranamente fallecida en un accidente de tráfico, pero creo que merece la pena rescatar su voz y rescatar su canción, una canción que bueno, cuyo estribillo es mi querida España, esta España mía, esta España nuestra, pero que resulta que la censura le obligó a retocar esos dos adjetivos, mía, nuestra, porque lo que la canción decía originariamente, esta España viva, esta España muerta, o decía esta España en dudas, esta España cierta, esta España blanca, esta España negra. Todos esos adjetivos desaparecieron en la versión que conocemos de la canción de Cecilia, que suena, como bien recordaréis. Mi querida España, esta España mía, esta España nuestra. Mi querida España, esta España mía, esta España nuestra. Mi querida España, esta España mía, esta España nuestra. Sobrevivió a la censura esto de pueblo de palabra y de piel amarga, dulce tu promesa. Lo de la piel amarga, bueno, trae resonancias de los de la cáscara amarga, no sé si viene a decir aquí que hay muchas maneras de vivir España y no todas con el mismo talante y la misma visión de las cosas, ¿no? No lo sé ahí. Esta es la primera versión. La segunda es de Blas de Otero. Blas de Otero que tiene muchos poemas en los que desde su condición de vasco vivió el sentir español, ¿no? Es un poema, lo canta Luis Pastor, que lo tenéis aquí. Creo en el hombre, he visto espaldas astilladas a trallazos, almas cegadas avanzando a brincos, Españas a caballo del dolor y del hambre, y he creído. Creo en la paz, pero claro, lo que dice no es pacífico. He visto altas estrellas incendiando ríos hondos, caudal humano hacia otra luz. He visto y he creído. Creo en ti, patria, digo lo que he visto, relámpagos de rabia, amor en frío, y un cuchillo chillando, haciéndose pedazos de pan. Aunque hoy hay solo sombra, he visto y he creído. España doliente, España dolida y doliente. Lo canta Luis Pastor con buena voz, me parece. Creo en el hombre, he visto espaldas astilladas a trallazos, almas cegadas avanzando a brincos, Españas a caballo del dolor y del hambre. He visto y he creído. Creo en la paz. He visto altas estrellas incendiando ríos hondos, caudal humano hacia otra luz. He visto y he creído. Creo en ti, patria, y digo lo que he visto, relámpagos de rabia, amor en frío y un cuchillo chillando, haciéndose pedazos de pan. Aunque hoy hay solo sombras,
he visto y he creído. Creo en el hombre, he visto espaldas astilladas a trallazos, almas cegadas avanzando a brincos, Españas a caballo del dolor y del hambre. He visto y he creído, he visto y he creído. Bueno, la España de la posguerra y una voz que se atreve a hablar de la realidad de la España de la posguerra, pero desde una condición de español que cree en su país, en su patria, ¿no? Y que espera y que pide la paz, ¿no? A pesar de que lo que hay es esa imagen, ¿no? Un cuchillo chillando, haciéndose pedazos de pan. ¿Cómo es eso de un cuchillo chillando, haciéndose pedazos de pan? Es una imagen del hambre, que es una imagen, suena fuerte, suena directo, quizás significa más de lo que pudiéramos explicar de una manera puramente racional, ¿no? Un cuchillo chillando, haciéndose pedazos de pan. Manolo. En la aldea decía, todos comemos en casa el pan seco, menos mi padre que lo come con navaja. Ahí, ese es un testimonio directo. Sí. Después está Gil de Viedma, que es bastante crítico y bastante irónico con la madre España, ¿no? Porque él dice, ¿y qué decir de nuestra madre España, este país de todos los demonios, una expresión coloquial, en donde el mal gobierno, la pobreza, no son, dice Gil de Viedma, sin más, pobreza y mal gobierno, sino que parece que son un estado místico del hombre, una solución final de nuestra historia. Es decir, pareciera que es condición natural la pobreza de España, es el ser de España. Y él dice, no es el ser de España, empobrecen a España los que la empobrecen. Y entonces el poema sigue diciendo esto. A menudo pienso en estas mujeres y en estos hombres. A ver si a menudo puedes, pienso Rodolfo, en la pobreza está abajo. De este país de todos los demonios. Y a menudo pienso en otra historia, distinta, menos simple, en otra España, en donde sí que importa un mal gobierno. Otra España. Porque quiero creer que nuestros malos gobiernos son un vulgar negocio y no una metafísica, que España puede y debe salir de su pobreza, que es tiempo aún para cambiar nuestra historia antes que se la lleven los demonios. Y quiero creer que no hay tales demonios, son hombres los que pagan al gobierno, los empresarios de la falsa historia, son ellos quienes han vendido al ser humano y le han convertido a la pobreza y han secuestrado a la salud de España. Pido a España, Euskadi, Galicia, Cataluña, que expulsen a sus demonios, que la pobreza suba hasta los gobiernos, que sean las mujeres y los hombres los dueños de su propia historia. Adapta un poco el texto del poema a un lenguaje más de hoy, los hombres y las mujeres, ¿no? Bueno, es como decir que en realidad no es España no es pobre por destino, por una fatalidad. España es pobre porque la saquean hombres, pero el hombre mismo, la condición humana, es la que espero que sea la que sea capaz de tomar las riendas de España, de hacerse dueño de España y hacer de ella un país a la altura de los tiempos, ¿no?
Gil de Viedma. Después tenemos una España que llamo a la deriva. Hay España camisa blanca de mi esperanza es un título de la canción de Víctor Manuel cantada por Ana Belén, que está tomada de un poema de Blas de Otero, que es este, ¿no? España, patria de piedra y sol y líneas de lluvia liviana, Orballo, Sirimiri, de Galicia, Asturias, Vascongadas, mi imborrable lluvia en cursiva. Desesperada España, camisa limpia de mi esperanza, eso decía Blas de Otero, y mi palabra viva, estéril, paridora, rama agraz y raíz del pueblo, sola y soterránea y decisiva patria. Este es el poema en su origen, y en torno a ese verso modificado, España camisa blanca de mi esperanza, construyó Víctor Manuel la canción que canta Ana Belén, y hay una versión en la que ella la canta en el Museo del Prado y va recorriendo algunos cuadros de nuestra historia en los que con los ojos vemos a España, España, camisa blanca de mi esperanza, reseca historia que nos abraza, con acercarse solo a mirarla. Paloma buscando cielos más estrellados, donde entendernos sin destrozarnos, donde sentarnos y conversar. España, camisa blanca de mi esperanza, la negra pena nos atenaza, la pena deja plomo en las alas. Quisiera poner el hombro y pongo palabras que casi siempre acaban en nada cuando se enfrentan al ancho mar. España, camisa blanca de mi esperanza, a veces madre y siempre madrastra, navaja, barro, clavel, espada. La muerte siempre presente nos acompaña en nuestras cosas más cotidianas y al fin nos hace a todos igual. España, camisa blanca de mi esperanza, de fuera adentro, dulce o amarga, de olor a incienso, de cal y caña. Quien puso el desasosiego en nuestras entrañas, nos hizo libres pero sin alas, nos dejó el hambre y se llevó el pan. España, camisa blanca de mi esperanza, aquí me tienes, nadie me manda, quererte tanto me cuesta nada. Nos hace siempre a tu imagen y semejanza, lo bueno y malo que hay en tu estampa, de peregrina a ningún lugar. Tenía un problema con lo que era, lo siento porque España, camisa blanca de mi esperanza. Al final se me colaron las dos versiones. Esta es la que tiene las imágenes de cuadros del Museo del Prado. Tenía que haberlas puesto en el orden inverso. Cielos más estrellados, donde entendernos sin destrozarnos, donde sentarnos y conversar.
La rendición de Breda. España, camisa blanca de mi esperanza, la negra pena nos atenaza, la pena deja plomo en las alas. La emigración. Quisiera poner el hombro y pongo palabras que casi siempre acaban en nada cuando se enfrentan al ancho mar. España, camisa blanca de mi esperanza, a veces madre y siempre madrastra, navaja, barro, clavel, espada. La muerte siempre presente nos acompaña en nuestras cosas más cotidianas y al fin nos hace a todos igual. España, camisa blanca de mi esperanza, de fuera adentro, dulce o amarga, de olor a incienso, de cal y caña. Quien puso el desasosiego en nuestras entrañas, nos hizo libres pero sin alas, nos dejó el hambre y se llevó el pan. Ginés de los Ríos. España, camisa blanca de mi esperanza, aquí me tienes, nadie me manda. Quererte tanto me cuesta nada. Nos hace siempre a tu imagen y semejanza, lo bueno y malo que hay en tu estampa, de peregrina a ningún lugar. Esa ambivalencia de España, y después qué bien está la composición, cuántos rostros tiene España, cuántas miradas, ¿no? No sé, me pareció un acierto esta versión, ¿no? También en el ámbito de la España amenazada está España aparta de mí este Cali, de César Vallejo. Es un poema surrealista en su lenguaje, pero bueno, yo creo que merece la pena escucharlo. Lo recita Alberti de esta manera. Dice: niños del mundo, si cae España, digo, es un decir, si cae del cielo abajo su antebrazo que hacen en cabestro dos láminas terrestres, niños, qué edad la de las sienes cóncavas, qué temprano en el sol lo que os decía, que pronto en vuestro pecho el ruido anciano, qué viejo vuestro dos en el cuaderno, qué viejo vuestro dos en el cuaderno. Qué imágenes, ¿no? Qué imágenes. Es el momento de la guerra, ¿no? Que España está ahora mismo repartiendo la energía entre el reino animal, las florecillas, los cometas y los hombres. Repartiendo la energía entre el reino animal, las florecillas, los cometas y los hombres. Lo recita Alberti así. Niños del mundo, si cae España, digo es un decir, si cae del cielo abajo su antebrazo que hacen en cabestros dos láminas terrestres, niños, qué edad la de las sienes cóncavas, que temprano en el sol lo que os decía, que pronto en vuestro pecho el ruido anciano, qué viejo vuestro dos en el cuaderno, niños, hijos de los guerreros, entre tanto bajad la voz, que España está ahora mismo repartiendo la energía entre el reino animal, las florecillas, los cometas y los hombres. Bajad el aliento, y si el antebrazo baja, si las férulas suenan, si es la noche,
si el cielo cabe en dos limbos terrestres, si hay ruido en el sonido de las puertas, si tardo, si no veis a nadie, si os asustan los lápices sin punta, si la madre España cae, digo, es un decir, salid, niños del mundo, ir a buscarla. Me gustan mucho todos esos síes, tan heterogéneos aparentemente, si las férulas suenan, si es la noche, si el cielo cabe en dos limbos terrestres, si hay ruido en el sonido de las puertas, si tardo, si no veis a nadie, si os asustan los lápices sin punta. ¿Cómo es eso de los lápices sin punta? Pero todo va abocado a terminar diciendo, si la madre España cae, digo, es un decir, salid, niños del mundo, id a buscarla. Es un poema magnífico, en mi opinión. Es un poema que tiene mucho más de lo que, bueno, esa potencialidad que tiene el lenguaje poético cuando es un lenguaje en el que el poeta experimenta con las palabras, las retuerce. Hay una estrofa que no está aquí, que es esta, en otra voz. Si cae, digo, es un decir. Si cae España, de la tierra para abajo, niños, ¿cómo vais a cesar de crecer? ¿Cómo va a castigar el año al mes? ¿Cómo van a quedarse en 10 los dientes, en palote el diptongo, la medalla en llanto? ¿Cómo el corderillo a continuar atado por la pata al gran tintero? ¿Cómo vais a bajar las gradas del alfabeto hasta la letra en que nació la P? Otra enumeración de comos. No entro en desgranar la enumeración de los comos, me quedo con la última. ¿Cómo vais a bajar las gradas del alfabeto hasta la letra en que nació la pena? Intuimos que hay un sentir profundo en eso, bajar las gradas, la escalera del alfabeto, ¿hasta qué letra? La letra en que nació la pena. ¿Qué letra será la del alfabeto en la que nació la pena? Son preguntas a lo mejor realistas, mentales, ¿no? Pero bueno, dicho así, como él lo dice, ahí queda, ¿no? Pero también está la España del mañana. En Machado en Machado está el tema de las dos Españas, ¿no? Una, la España de charanga y pandereta, cerrado y sacristía. la España de charanga y pandereta, pero Machado habla de otra España. Mas otra España nace, la España del cincel y de la maza, con esa eterna juventud que se hace del pasado macizo de la raza. Una España implacable y redentora, España que alborea con un hacha en la mano vengadora, España de la rabia y de la idea. Aquí hay palabras fuertes, España de la rabia y de la idea, ¿no? España implacable y redentora, la raza, la España del cincel y de la maza. Bueno, con el cincel y con la maza se esculpe. ¿Qué se esculpe? ¿Qué España se esculpe, no? Bueno, ahí está en el lenguaje de Machado, ¿no? Dos Españas. Y está la España en marcha, de Gabriel Celaya. Nosotros
no somos quien somos, basta de historia y de cuentos. Allá los muertos que entierren como Dios manda a sus muertos. Ni vivimos del pasado, ni damos cuerda al recuerdo. Somos turbia y fresca un agua que atropella sus comienzos. Somos el ser que se crece, somos un río derecho. Somos el golpe temible de un corazón no resuelto. De cuánto fue nos nutrimos, transformándonos crecemos. Y así somos quienes somos, golpe a golpe y muerto a muerto. Somos bárbaros sencillos, somos a muerte lo ibero, que aún nunca logró mostrarse puro, entero y verdadero. A la calle que ya es hora de pasearnos a cuerpo y mostrar que pues vivimos, anunciamos algo nuevo. Es de un libro de Celaya titulado Cantos Iberos, y él tiene esa idea de una Iberia fundamental, esencial, en la que no reniego del pasado, pero ¿qué seremos? Mucho más que lo sabido. El poema termina de esta manera en la versión de Ángel Corpa, que es uno de los fundadores de Jarcha. No reniego de mi origen, pero digo que seremos mucho más que lo sabido, los factores de un comienzo. Españoles con futuro y españoles que por serlo, aunque encarnan lo pasado, no pueden darlo por bueno. Recuerdo nuestros errores con mala hazaña y buen viento. Ira y luz, padre de España, vuelvo a arrancarte del sueño. A la calle que ya es hora de pasearnos a cuerpo y mostrar que pues vivimos, anunciamos algo nuevo. A la calle que ya es hora de pasearnos a cuerpo, a la calle que ya es hora. Vuelvo a decirte quién eres, vuelvo a pensarte suspenso, vuelvo a luchar como importa y a empezar por lo que empiezo. No quiero justificarte como haría un leguleyo, quisiera ser un poeta y escribir tu primer verso. España mía, combate que atormentas mis adentros, para salvarme y salvarte con amor. Deletreo a la calle que ya es hora de pasearnos a cuerpo y mostrar que pues vivimos, anunciamos algo nuevo. A la calle que ya es hora de pasearnos a cuerpo, a la calle que ya es hora. Una invocación a la vida y mostrar que pues vivimos, anunciamos algo nuevo. No anunciamos algo nuevo con una proclama, con una teoría, con una pancarta, viviendo, ¿no? Me gusta esa declaración, ¿no? Después está la España entrañada, la España entrañada de Machado. Antes vimos la España de Machado que contraponía la de Charanga y Pandereta a la España de la rabia y de la idea. Esta es la España machadiana, la Soria entrañada de Machado, que dice así. Orillas del Duero. Antonio Machado. Se ha asomado una cigüeña a lo alto del campanario. Girando en torno a la torre y al caserón solitario, ya las golondrinas chillan. Pasaron del blanco invierno, de nevascas y ventiscas los crudos soplos de infierno. Es una tibia mañana. El sol calienta un poquito la pobre tierra soriana. Pasados los verdes pinos, casi azules, primavera se ve brotar en los finos chopos de la carretera y del río. El Duero corre terso y mudo mansamente.
El campo parece, más que joven, adolescente. Entre las hierbas alguna humilde flor ha nacido, azul o blanca, belleza del campo apenas florido y mística primavera. Chopos del camino blanco, álamos de la ribera, espuma de la montaña ante la azul lejanía. Sol del día, claro día, hermosa tierra de España. Me gusta sobre todo esa estrofa final con todas nominalizaciones de cosas. No pone verbos, no adereza la expresión, simplemente chopos del camino blanco, álamos de la ribera, espuma, nieve de la montaña, ante la azul lejanía, sol del día, claro día. Me gusta lo de sol del día, claro día, hermosa tierra de España. Como conclusión, hermosa tierra de España. Aquí tenemos la España lírica, la España, no sé, veis que vamos pasando por muchas teclas distintas, ¿no? de acercarse a la realidad española, y eso creo que era la intención que me movía, ¿no? Pero también está la España amortajada. Ay, ¿os suena esta mujer? Es Nati Mistral. Es Nati Mistral y recita un poema de José Bergamín que dice así. Te voy a decir una cosa. Mira, dicen que España está infantilizada. Bueno. Mejor diría, si yo español no fuera, que lo mismo por dentro que por fuera, lo que está España es como amortajada. Por tan raro disfraz, equivocada. Viva y muerta a la vez, de tal manera se siente de sí misma prisionera y furiosa de estar ensimismada. Ni grande ni pequeña, sin medida, enorme en el afán de su entereza, única siempre, pero nunca unida. De quijotesca en quijotesca empresa, por tan entera como tan partida, se sueña libre y se despierta presa. José Bergamín. Qué bueno es el poema, qué genial este José Bergamín, y cómo no da una tecla solo en una dirección, viva y muerta a la vez de esta manera, se encuentra de sí misma prisionera de sí misma y furiosa de estar ensimismada, de estar mirándose el ombligo, tal, ni grande ni pequeña, sin medida, enorme en el afán de su entereza, y sobre esto, única siempre pero nunca unida, única siempre pero nunca unida, de quijotesca en quijotesca empresa, por tan entera como tan partida, se sueña libre y se despierta presa. Estas paradojas, ¿no? Paradojas de lo que es ser español, ¿no? Bueno. Y después está la España llorada, con un dolor sin lágrimas, con un dolor en el que ya solo queda la tierra reseca y ya no hay lágrimas que la rieguen. Es un poema de León Felipe. Lo recita Juan Echanove. Oh, este dolor de no tener ya lágrimas, este dolor de no tener ya llanto para regar el polvo. Oh, este llanto de España, que ya no es más que arruga y sequedad, mueca, enjuta congoja de la tierra, bajo un cielo sin lluvias, hijo de un cigüeñal sobre un pozo vacío, mecanismo sin lágrimas del llanto. Oh, esta mueca española, esta mueca dramática y grotesca, llanto seco del polvo y por el polvo de todas las cosas acabadas de España, por el polvo de todos los muertos y de todas las ruinas de España, por el polvo de una casta perdida ya en la historia para siempre, llanto seco del polvo y por el polvo de una casa sin muros, de una tribu sin sangre, de unas cuencas sin lágrimas, de unos surcos sin agua, llanto seco del polvo por el polvo que no se juntará jamás, ni para construir un adobe, ni para levantar una esperanza. Oh, polvo amarillo y maldito que nos trajo el rencor y el orgullo de siglos y siglos.
y siglos. Vaya diatriba, ¿eh? Dura, ¿eh? Dura, dura, dura. Que no se levantará jamás. Bueno, pero vamos a la lejana y añorada de los poetas del exilio. Este es un poema que a mí me encanta, ya alguna vez apareció por aquí. Explica Alberti cómo surgió y dónde le llegó la inspiración, ¿no? Las nubes tienen forma de mapa casi siempre, ¿verdad? Y hay días en que son exactas y unas veces son el mapa de América, o otras son un islote que parece Australia. Tienen más que nada una configuración de mapa, indudablemente las nubes. Y entonces yo, estando allí en el Paraná, pues vi unas nubes preciosas que se proyectaban en el suelo, que eran el mapa de España. Entonces hice ese poema. Hoy las nubes me trajeron volando el mapa de España. Qué pequeño sobre el río y qué grande sobre el pasto la sombra que proyectaba. Se me llenó de caballos la sombra que proyectaba. Yo a caballo por su sombra busqué mi pueblo y mi casa. Entré en el patio que un día fuera una fuente con agua. Aunque no estaba la fuente siempre sonaba. Y el agua que no corría volvió para darme agua. El poema es magnífico, es cómo puede ser ese recorrido si no es geográfico, si no es el recorrido de la nostalgia. Mapa de España, pero los caballos me hacen, yo a caballo por su sombra, por la sombra de las nubes que proyectan el mapa de España, busqué mi pueblo y mi casa, poco a poco centrándose. Entré en el patio que un día fuera una fuente con agua. Balada de la Aunque no estaba la fuente siempre sonaba. Y el agua que no corría volvió para darme agua. Del otro lado del río. Y el agua que no corría volvió para darme agua. ¿Quién es? Desde las nubes del Paraná, allá en la América del Sur. ¿Y acabamos dónde? Cerca tal vez de otro río. Tú que lo conoces. Hay una versión escrita, está escrito manualmente manuscrito por el propio Rafael Alberti. Él es muy... Cerca tal vez de otro río. Bueno, otra España añorada, la de Cernuda. Un español habla de su tierra. Está la geografía de España, las playas, parameras, al rubio sol durmiendo, los oteros, las vegas, en paz, a solas, lejos, los castillos, ermitas, cortijos y conventos, la vida con la historia, tan dulces al recuerdo. La geografía y la historia de España. Pero después el contrapunto, ellos los vencedores, caínes sempiternos, de todo me arrancaron, me dejan el destierro. Una mano divina tu tierra alzó en mi cuerpo, le habla España, y allí la voz dispuso que hablase tu silencio. Contigo solo estaba, es un diálogo con la España, en ti sola creyendo, pensar tu nombre ahora envenena mis sueños. Amargos son los días de la vida, viviendo solo una larga espera a fuerza de recuerdos. Un día, tú ya libre de la mentira de ellos, los caínes sempiternos, me buscarás. Entonces, ¿qué ha de decir un muerto? Tremenda, cómo apura la amargura
como la pura. Lo canta las playas paraneras, Paco Ibáñez. Al rubio sol durmiendo, los oteros Las Vegas, en paz a solas lejos, los castillos ermitas, cortijos y conventos, la vida con la historia, tan dulce es el recuerdo. Ellos los vencedores, caínes sempiternos, de todo me arrancaron, me dejan el destierro. Omite esta estrofa. Contigo solo estaba, en ti sola creyendo, pensar tu nombre ahora envenena mi sueño. Amargos son los días de la vida viviendo, solo una larga espera, a fuerza de recuerdos. Un día tuya libre de la mentira de ellos, me buscarás entonces, ¿qué ha de decir un muerto? Amargos son los días de la vida viviendo. He tomado esta grabación, que es una grabación localizada mucho después de la canción por Paco Ibáñez, y me llamó la atención ese cantar la canción con esa mujer en esos afanes cotidianos de pelar las patatas y cuidando a un niño, un nieto. Me pareció que era algo de esa España añorada, ¿no? Pero una España de la pequeña España, ¿no? Y después, finalmente, vuelvo a León Felipe, que es una voz muy, muy digna de ser recordada y escuchada. Hay un poema muy famoso que es este de Qué lástima que no tenga una patria. Qué lástima que no tenga una patria, dice él, ¿no? Lo recita Héctor Alterio. Qué lástima que yo no pueda cantar a la usanza de este tiempo lo mismo que los poetas de hoy cantan. Qué lástima que yo no pueda entonar con una voz engolada esas brillantes romanzas a las glorias de la patria. Y qué lástima que yo no tenga siquiera una patria, porque sé que la historia es la misma siempre que pasa desde una tierra a otra tierra, desde una raza a otra raza, como pasan esas tormentas de estío desde esta aquella comarca. Y qué lástima que yo no tenga comarca, patria chica, tierra provinciana. Debí nacer en la entraña de la estepa castellana y fui a nacer en un pueblo del que no recuerdo nada. Pasé los días azules de mi infancia en Salamanca y mi juventud, una juventud sombría en la montaña. Después ya no he vuelto a echar el ancla. Y ninguna de estas tierras me levanta ni me exalta para poder cantar siempre en la misma tonada, al mismo río que pasa, rodando las mismas aguas, al mismo cielo, al mismo campo y en la misma casa. Y qué lástima que yo no tenga una casa solariega y blasonada. Una casa en que guardara, a más de otras cosas raras, un sillón viejo de cuero, una mesa polillada y el retrato de mi abuelo que ganara una batalla.
Qué lástima que yo no tenga un abuelo que ganara una batalla, retratado con una mano cruzada en el pecho y la otra en el puño de la espada. Y qué lástima que yo no tenga siquiera una espada, porque ¿qué voy a cantar? Si soy un paria, no tengo patria, ni una tierra provinciana, ni una casa solariega y blasonada, ni el retrato de mi abuelo que ganara una batalla, ni un sillón viejo de cuero, ni una mesa, ni una espada. ¿Qué voy a cantar? Si soy un paria que apenas tiene una capa. Sin embargo, en esta tierra de España y en un pueblo de la Alcarria, hay una casa en la que estoy de posada y en la que tengo prestadas una mesa de pino y una silla de paja. Un libro tengo también. Y todo mi ajuar se halla en una sala muy amplia y muy blanca que está en la parte más baja y más fresca de la casa. Tiene una luz muy clara esta sala tan amplia y tan blanca, una luz muy clara que entra por una ventana. Y a la luz de esta ventana vengo todas las mañanas. Aquí me siento, sobre mi silla de paja, y venzo las horas largas leyendo en mi libro y viendo cómo pasa la gente a través de la ventana. Cosas de poca importancia parecen un libro y el cristal de una ventana en un pueblo de la Alcarria. Y sin embargo, le basta para sentir todo el ritmo de la vida a mi alma. Que todo el ritmo del mundo por estos cristales pasa cuando pasan ese pastor que va detrás de las cabras con una enorme callada, esa mujer agobiada con una carga de leña en la espalda, esos mendigos que vienen arrastrando sus miserias de pastrana, y esa niña que va a la escuela de tan mala gana. Esa es la pequeña España, esa España que le hace sentir todo el ritmo de la vida a su alma. Y entonces esa niña es el final del poema. Ya no pasa por esta calle tan ancha caminando hacia la escuela de muy mala gana, ni se para en mi ventana, ni se queda a los cristales pegada como si fuera una estampa que un día se puso mala, muy mala. Y otro día doblaron por ella muerto las campanas. Y en una tarde muy clara por esta calle tan ancha a través de la ventana, vi cómo se la llevaban en una caja muy blanca, en una caja muy blanca que tenía un cristalito en la tapa. Por este cristal se le veía la cara lo mismo que cuando estaba pegadita al cristal de mi ventana. Al cristal de esta ventana que ahora me recuerda siempre el cristalito de aquella caja tan blanca. Todo el ritmo de la vida pasa por este cristal de mi ventana. Y la muerte también pasa. Qué lástima que no pudiendo cantar otras hazañas, porque no tengo una patria, ni una tierra provinciana, ni una casa solariega y blasonada, ni el retrato de mi abuelo que ganara una batalla, ni un sillón viejo de cuero, ni una mesa, ni una espada. Y soy un paria que apenas tiene una capa, venga forzado a cantar cosas de poca importancia. Venga forzado a contar cosas de poca importancia. Esa es la España pequeña. Me parece un poema de una delicadeza extraordinaria, ¿no? Y una sensibilidad hacia lo vivido, ¿no? Bueno, esta era el repertorio de las Españas que os decía, ¿no? Y después está la España vista desde el otro lado del Atlántico, que hay un poema de Borges que, bueno, tiene muchas referencias cultas, pero bueno, me quedo con la afirmación suya de que estás, España, silenciosa en nosotros. Más allá de los símbolos,
más allá de la pompa y la ceniza de los aniversarios, más allá de la aberración del gramático que ve en la historia del hidalgo que soñaba ser Don Quijote y al fin lo fue, no una amistad y una alegría, sino un herbario de arcaísmos y un refranero, estás España silenciosa en nosotros. España del bisonte que morirá por el hierro o el rifle, en las praderas del ocaso, en Montana. España, donde Ulises descendió a la casa de Hades. España del ibero, del celta, del cartaginés. Va enumerando, ¿no? España de los duros visigodos, de estirpe escandinava, que deletrearon y olvidaron la escritura de Ulfilas, pastor de pueblos, España del Islam, de la Cábala y de la noche oscura del alma de San Juan de la Cruz, España de los inquisidores que padecieron el destino de ser verdugos y hubieran podido ser mártires, España de la larga aventura que descifró los mares y redujo crueles imperios y que prosigue aquí en Buenos Aires, redujo crueles imperios. Eso se olvida, ¿no? Que realmente los pueblos presuntamente masacrados por parte de los conquistadores, pues bueno, también practicaban la masacre, ¿no? Y que prosigue aquí en Buenos Aires en este atardecer del mes de julio de 1964. España de la otra guitarra, la desgarrada, la argentina, no la humilde, la nuestra. España de los patios, España de la piedra piadosa de catedrales y santuarios, España de la hombría de bien y de la caudalosa amistad, España del inútil coraje. Podemos profesar otros amores, podemos olvidarte como olvidamos nuestro propio pasado, porque inseparablemente estás en nosotros, en los íntimos hábitos de la sangre, en los Acevedo y los Suárez de mi linaje. España, madre de ríos y de espadas y de multiplicadas generaciones, incesante y fatal. Bueno, el poema es magnífico. Es magnífico. Borges, cuando se pone y hace un repaso por todo lo que es la trayectoria de España, pero después dice, y desde el otro lado del Atlántico estás en nosotros, inseparablemente estás en nosotros. España de los... Y después está Rubén. Ay, la América española, como la España entera, fija está en el oriente de su fatal destino. Yo interrogo a la esfinge que el porvenir espera con la interrogación de tu cuello divino, el cisne, el cuello del cisne. Y entonces se pregunta, ¿seremos entregados a los bárbaros fieros, los nuevos bárbaros? ¿Tantos millones de hombres hablaremos inglés? Ya no hay nobles hidalgos ni bravos caballeros. Callaremos ahora para llorar después. Esas son las preguntas de queja de Rubén Darío, ¿no? He lanzado mi grito, cisnes, entre vosotros que habéis sido los fieles en la desilusión, mientras siento una fuga de americanos potros, animales de la pampa, y el estertor postrero de un caduco león. Y un cisne negro dijo, la noche anuncia el día, y uno blanco, la aurora es inmortal, la aurora es inmortal. Oh tierras de sol y de armonía, aún guarda la esperanza la caja de Pandora. A pesar de todo, a pesar de la amenaza de la América hispánica amenazada por los bárbaros fieros de hombres que nos obligarán a hablar inglés. Bueno. La América española. Y la última es la España inmigrada. Esto ya es descender a nuestros visitantes, los que están aquí con nosotros, muchos más de lo que parece, ¿no? Este es William González Guevara, un nicaragüense. Perdón. Voy a leer algunos poemas de los Nadies, galardonado poeta con que el canta, 25º Premio de Poesía Joven la Antonio condición Carvajal. Prefacio. Madrid, octubre de 2011. Entro al colegio por primera vez. Seré el nuevo extranjero de la clase. No tengo amigos.
no conozco a nadie. Un profesor me dice, anda, nicaragüense como Rubén Darío. Y pienso en ti, Rubén, en tu melódico timbre, en tus pisadas al llegar a España. Más de un siglo nos separa, Rubén, 47.000 silentes noches. ¿Te habrás puesto nervioso? ¿Habrás echado de menos tu patria? ¿Sabes de lo que hablo? Ese sabor amargo de nostalgia. Primera imagen. Segunda. Lejía. A las empleadas de hogar latinoamericanas que cuidan mayores y limpian edificios. Mi madre, trabajadora de lunes a lunes, se ha escondido del cosmos. Han desaparecido sus huellas dactilares por el hipoclorito de sodio, la lejía. Una mujer sin nombre que rebusca, devastada, su propia identidad. ¿En qué escalera las habrá dejado? Intenta recordar el lugar exacto donde pudo haberlas perdido. La lejía la convirtió en anónima. ¿Cómo nombrar lo que no tiene nombre? En esas escaleras que pisáis están fosilizadas las huellas de mi madre, fundidas con hipoclorito sódico. En esas, y la última, los nadies. Nacimos muertos. Los nadies no tememos a la muerte, porque al nacer perdemos las quimeras. Nos engendró la poquedad insípida. No vamos a la playa. Ya vivimos con los pies empapados por el fango. La tierra que habitamos es reseca, por eso la humedad la pone el iris que riega nuestros campos al llorar. Ajustamos parvedad y fe a partes iguales. Alabamos a los santos católicos y al Señor le pedimos que nos cuide de las enfermedades y las plagas. Los nadies no tememos a la muerte. Ya desde que nacemos preparamos el tamaño de la cruz y la lápida. Es dura, es dura. Un joven nicaragüense de 2011 en Madrid, hijo de madre que lo saca adelante como lo ha sacado adelante, ¿no? Y bueno, cierre. Mi querida España, esta España mía, o viva, esta España nuestra, o muerta. Creo en el hombre, he visto espaldas astilladas a trallazos, almas cegadas avanzando a brincos, Españas a caballo del dolor y del hambre, y he creído. Quisiera ser un poeta y escribir tu primer verso, España mía, combate que atormentas mis adentros, para salvarme y salvarte con amor te deletreo, te deletreo. Oh, esta mueca española, esta mueca dramática y grotesca que no tiene lágrimas. Hoy las nubes me trajeron volando el mapa de España, qué pequeño sobre el río, qué grande sobre el pasto la sombra que proyectaba. España, madre de ríos y de espadas y de multiplicadas generaciones, incesante y fatal. Y finalmente, para León Felipe, lo recita él, quizás se oye un poco bajo, qué lástima. Todo el ritmo de la vida pasa por este cristal de mi ventana, y la muerte también pasa. Qué lástima que no pudiendo cantar otras hazañas, porque no tengo una patria ni una tierra provinciana, ni una casa solariega y blasonada, ni el retrato de un mi abuelo que ganara una batalla, ni un sillón viejo de cuero, ni una mesa ni una espada. Y soy un paria que apenas tiene una capa. Venga forzado a cantar cosas de poca importancia. Y cosas de poca importancia me he visto yo forzado a recordar. Y hasta aquí.